Mis queridos nietecitos, ustedes conocen a las ranas, ¿verdad? Pues lo que hoy les voy a contar trata de las ranas pidiendo al rey. ¡Adelante! Vivían las ranas libremente en sus lagunas cuando se les antojó pedir a Júpiter con grandes voces que les enviase un rey para que refrenase con todo vigor sus silenciosas costumbres. Se sonrió el padre de los dioses al oír tal pretensión y les echó una gran viga. Oyendo las ranas el estruendo que causó el madero al caer en las aguas, huyeron espantadas. Pero para conocer al nuevo rey, sacó una de ellas la cabeza poco a poco y viendo que era una viga, llamó a las demás. Ellas se fueron acercando nadando y sin miedo, se subieron encima y la ensuciaron, pidiendo a voz en grito otro rey, porque aquel era muy tonto. Júpiter les envió entonces una cigüeña que comenzó a comérselas una tras otra. Todas se quejaron amargamente y le dijeron a Júpiter angustiadas las ranas, suplicándole que las librase de aquel tirano. Pero el dios les contestó: sufrid las consecuencias de vuestra importuna súplica, y ya que con tanto afán pedisten al rey, ese reinará siempre sobre ustedes. Esto quiere decir, mis nietos, que acontece a menudo que deseamos lo que después sentiríamos haber logrado. Colorín colorado, este cuento se ha acabado.